December ha pa gaˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aˇ maˇ uiˍ le. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve December ha pa yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ ha lehˬ piˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw, dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ law. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaˇ, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a ponˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ pon, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw, dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw biˇ peuˬ law. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaˇ, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a ponˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ pon, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve, Merry Merry Christmas, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha dawˇ leh cawˬ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ taˍ ve le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw le. Ha lehˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ, December ha pa, nawˬ ngaˬ hui pon teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˆ kuiˬ shawˍ law teˇ hpaˍ, baˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ awˬ yanˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nyu hkawˇ ehˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ htaiˍ hpu pehˍ ve htawˇ mehˍ piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'a, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ sha piˇ. Liꞈ hkawˇ hk'a lehˬ chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ lawn ngaˬ hui shaˍ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December. Mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ, December ha pa, nawˬ ngaˬ hui pon teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˆ kuiˬ shawˍ law teˇ hpaˍ, baˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ awˬ yanˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nyu hkawˇ ehˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve. Miˬguiˬ chi hk'oˆ dawˇ sha liˇ mehˍ, awˬ htaiˍ hpfuhˆ pehˍ ve htawˇ mehˆ piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'aˉ, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ sha leh piˇ. Liꞈ hkawˇ hk'a leh chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ngaˬ hui shaˍ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December, miˬguiˬ chi hk'oˆ dawˇ sha leh piˇ mehˍ, awˬ htaiˍ hpfuhˆ pehˍ ve htawˇ mehˆ piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'aˉ, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ sha leh piˇ. Liꞈ hkawˇ hk'a leh chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ngaˬ hui shaˍ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December, miˬguiˬ chi hk'oˆ dawˇ sha piˇ mehˍ, awˬ htaiˍ hpfuhˆ pehˍ ve htawˇ mehˆ piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'aˉ, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ sha leh piˇ. Liꞈ hkawˇ hk'a leh chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ngaˬ hui shaˍ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December, ha lehˬ jaˇ ve December. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ yaꞈ shawˉ naꞈ choˬ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'a chiˇ mvuh g'a ve awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ maˇ peˍ maˇ pa leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a ma maˇ mawˬ peuˬ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi, aˬ nyi yaꞈ nyi hk'e ceh awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ chehˇ, miˬguiˬ yaˇ bon ha lehˬ tuˬ biˇ chehˇ. Chaw mehˆ hk'aw i ve Behˍlehˍhehnˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la tuˬ hpehꞈ ve law. Yehˬ hk'aw leh ha kuiˬ yehˬ hk'aw yawˇ paw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Taˍ nehˬ ca kuiˬ chi g'awˇ hk'oˆ yawˇ zuhꞈ chehˇ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh paw la ve, daꞈ jaˇ laˇ sha jaˇ ve awˬ meh yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, chi awˬ hk'aw Yaˇ hpu htaꞈ taˍ uiˍ meh, daꞈ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw nawˬ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nuˇ hkawˇ hk'aw yawˇ ve htaꞈ taˍ uiˍ. Hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, Eˍmaˍnuˍyaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui geh paw laˇ ve, daꞈ jaˇ daꞈ sha jaˇ ve awˬ meh yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, Eˍmaˍnuˍyaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui geh, Eˍmaˍnuˍyaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui geh paw laˇ ve, daꞈ jaˇ daꞈ sha jaˇ ve awˬ meh yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon. G'uiˬsha awˬ meh chi taw taw daꞈ ve ngaˬ hui maˇ kuˬ chiˇ mvuh leh hk'aˬ te hpehꞈ-oˬ le. G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ peu laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le. G'uiˬsha peꞈ laˇ peuˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh a le, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi gaˬ la peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw le, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh a le. Awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'aˇ ma maˇ mawˬ peuˬ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi, a nyi yaꞈ nyi hk'e ceh awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ chehˇ, miˬguiˬ yaˇ bon ha lehˬ tuˬ biˇ chehˇ. Chaw mehˆ hk'aw i ve Behˍlehˍhehnˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw leh ha kuiˬ yehˬ hk'aw yawˇ bon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Taˍ nehˬ ca kuiˬ chi g'awˇ hk'oˆ yawˇ zuhꞈ chehˇ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh paw laˇ ve, daꞈ jaˇ daꞈ sha jaˇ ve awˬ meh yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti lo daꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hpehꞈ sha chehˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Hk'e taˍ pa taw, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ a veuˬ le. Leh nawˬ htiꞈ zuhꞈ chehˇ htaˇ, chi awˬ hk'aw Yaˇ hpu htaꞈ taˍ leuˉ meh. Daꞈ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw nawˬ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nuˇ hkawꞈ hk'aw yawˇ kaꞈ ve htaꞈ taˍ leuˉ. Uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve dawˇ, tuꞈ hk'a kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh paw la ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh paw la ve, daꞈ jaˇ laꞈ shaˉ jaˇ ve awˬ meh yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, Aˍmenˍ le. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. December ha pa, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve ha pa ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi lehˬ, awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'e k'o, liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ k'awꞈ k'a leh, awˬ pa hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo gawˬ lehˬ ve mvuhˇ haw meuˆ la k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ pyawˬ jaˇ. Awˬ pa ve aˉ g'euˆ haw lo g'a chehˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ biˇ shiˍ chehˇ ve. Ngaˬ pa awˬ lawn ngaˬ hui awˬ pon, hpu kaꞈ pa kaꞈ ha pa nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa leh nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Nawˬ sha gaˬ sha co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'a leh awˬ pa hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ ve hk'aw k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ ve miˬguiˬ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ, awˬ pa chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hiˉ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo gawˬ lehˬ ve mvuhˇ haw meuˆ la k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ pyawˬ jaˇ. Awˬ pa ve aˉ g'euˆ haw lo g'a chehˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ biˇ shiˍ chehˇ ve. Ngaˬ pa awˬ lawn ngaˬ hui awˬ pon, hpu kaꞈ pa kaꞈ ha pa nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa leh nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Nawˬ sha gaˬ sha co co Awˬ shaˍ piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa hui-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha peꞈ laˇ taˍ peuˬ ve le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa choˬ kaˬ lo mui taˍ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kuˬ k'oꞈ-e peuˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo g'uˇ suhˍ lo mawˬ taˍ ve Awˬ pa teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve Awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ chiˇ nyi leh le, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ chiˇ nyi leh yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Awˬ pa awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Geh daꞈ hk'oˆ Awˬ pa ve awˬ bon yuˬ leh tehꞈ nyi tuˬ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw meuꞈ kuiˬ g'uiˬ hpu sha shiˍ hk'e, Awˬ pa ve a g'uiˬ ha geh nyi hk'aˇ suh ha leh kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha peuˬ hk'aw Awˬ pa leh a baꞈ te hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le. Daꞈ kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ ve le. Kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ pa lo, gawˬ lehˬ ve mvuhˇ hawˉ meuˆ laˇ k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ pyawˬ jaˇ. Awˬ pa ve a g'uiˬ ha hawˉ lo g'a chehˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha caˇ tiˉ dawˇ tiˉ beˇ shiˍ chehˇ ve. Ngaˬ pa hu nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha pa nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Awˬ pa lehˬ nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Dawˇ sha gaˇ sha co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa hui, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, yawˇ hui htaꞈ maˇ taˍ uiˍ leh maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh leh, a shu yawˇ ve nyi ma gu leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ e a veuˬ le. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ve taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ le. Teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ve g'aˇ iˉ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve g'aˇ iˉ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve hk'aw jiˇ loꞈ-e-a veuˬ. Shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ceˇ cawˬ taˍ te leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pa g'uˇ suhˉ hk'a mui-a ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw teˇ chiˉ le laˬ chehˇ ve le hk'e k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le pawehˇ chi htaꞈ yawˇ hui awˬ pon g'a te hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ gaˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ, shawˉ teˇ shiˉ law k'o, shiˉ beuꞈ hkawꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ peuˬ hk'e le, ngaˬ hui ceˇ cawˬ taˍ kawꞈ ve 35 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh ve naˉ le, 35 hk'awꞈ hk'e te leh, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ 25 hk'awꞈ bon kanˉ te laˬ ve htaꞈ biˇ ve hk'e te leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shehˆ pawehˇ pawˇ daꞈ leh, teˇ pawˆ tiˉ te tuˬ naˉ le. Chi pa taw leh, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui awˬ ti chi hk'aw kanˉ hk'a gu tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ moˍ yaˇ taˇ law k'o, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o laˬ le, maˇ taˇ sheˍ law k'o, kanˉ hpehˇ ve awˬ lawn law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ laˬ tcuh gaˇ leh teˇ yehˬ le le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve cawˬ maˇ leh, piˇ htawˆ gu maˇ k'oˆ, awˬ ti gu maˇ k'oˆ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ gu maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ hk'a biˇ ngaˬ hui a law chehˇ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le g'a ga laˇ tcuh gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ maˬ taˇ luˬ piˇ sheˍ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o ngaˬ hui taˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, shawˉ teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, ngaˬ hui saˍ ma niˆ naˆ law paˍ htaˇ yawˇ chi laꞈ shawˍ aꞈ caˉ daꞈ ve, taˇ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ vuiˬ yuˬ pa taw leh, a shu teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw dawˇ keu taˍ ve taˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, teˇ naꞈ a ciˉ yuˬ a laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui hkawꞈ naˍ liꞈ law k'o, taˇ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh mvuhˇ mvuhˇ gu k'ai tuˬ pa taw leh, nyi ma hk'aw nawˬ hui hpu taˇ gaˇ maˇ k'oˆ le, nawˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a law k'o, hpu taˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ, mawˇ yuˬ va leh taˇ kaꞈ hpehꞈ a. Chi pa taw leh ngaˬ hui law paˍ htaˇ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh taˇ ve aꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ naˉ. Chi pa taw leh, a shu nyi ma hk'aw dawˇ keu taˍ ve cawˬ law k'o, yuˬ va laˇ sheˍ k'o, shiˍ laˇ ve le. Hk'e te leh, hkawꞈ nyi htaˇ law k'o, ngaˬ hui aˉ poꞈ 35 hk'awꞈ ve Ciˇ caˬ yaˇ veuꞈ k'ai teˇ g'aˇ le le 35 hk'awꞈ ve aˉ poꞈ a ciˉ yuˬ g'a laˇ sheˍ, veuꞈ g'a laˇ sheˍ le. Oˇ teˇ nyi law k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ nyi pa taw leh 35 hk'awꞈ ve aˉ poꞈ hk'a leh veuꞈ tcuh gaˇ naˉ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw bon lawˬ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ kuˬ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui baꞈ chehˇ te maˇ g'a le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon chi pa taw leh teˇ shiˉ le le laˬ chehˇ ve, chi teˇ shiˉ maˇ laˬ ve chaw kaꞈ naˉ k'oˆ piˇ leh, laˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ geh ha lehˬ leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ geh laˬ tcuh gaˇ ve le. Chi hk'awꞈ paˉ a suh teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui Christmas liꞈ hkawˇ k'a tuˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve maˇ te hpehꞈ le awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ kaꞈ gawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ pa taw le, ngaˬ hui hawˉ hkanˇ ma, hawˉ hkanˇ naˍ baꞈ k'awˇ ve yehˬ shehˍ ma suh pa taw le, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a tuˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a te naˉ. Pa taw leh chi hk'awꞈ paˉ oˇ taˇ k'oˍ hk'awꞈ nawˉ te laˇ ve spirit box k'oˆ ve taˇ k'oˍ Christmas awˬ pon yehˇ tuˬ ve taˇ k'oˍ te laˇ ve hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le hpu taˇ gaˇ law k'o Christmas awˬ pon k'oˆ leh taˇ k'oˍ oˇ hk'awꞈ nawˉ te laˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o oˇ ve hk'aw nawˬ hui nyi leh gu hehˇ a law k'o sha hpawˇ cawˇ hk'e le taˇ laˇ hpehꞈ le. Chi teˇ pa ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e te te laˇ tuˬ yoˬ le Christmas awˬ pon. Yaꞈ puiˉ haˉ law k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ moˍ yaˇ le, saˍ ma viˉ teꞈ leh saˍ laꞈ yawˇ suhˉ laꞈ yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ moˍ yaˇ mehˆ kaꞈ bon lawˬ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le aꞈ kuˬ laˇ ve le, 5 naˍ riˍ taˍ tuˬ le. 5 naˍ riˍ k'o maˇ cha maˇ chiˆ jaˇ awˬ pa taw leh 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ daꞈ tuˬ ve teˇ maˬ teˇ k'o, a yuˬ jaˇ shawˉ teˇ shiˉ te tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui ciˇ caˬ ga laˇ pa taw le, taˍ kawˍ ve a taˍ leh chi teˇ hkui 35 hk'awꞈ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te laˬ ve pa taw leh, chi awˬ pon bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o naˬ ve gawˬ ve chi teˇ hkui hk'aiˉ vaꞈ jaˇ kaꞈ cawˬ maˇ le. Chaw mawˇ chaw kehˉ maˇ k'o yaˇ nehˬ kaꞈ chi pa taw chi ve awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Bon jaˇ chi ma teˇ yoˬ. Shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ la leh le awˬ lawn shawˉ teˇ shiˉ tehꞈ tehꞈ leh maˇ heˆ-oˬ mehˍ le, shiˉ hk'awꞈ nyi-a yoˬ mehˍ. Caˬ suhˉ caˇ tuˬ ve le. Bon chiˇ mvuh pawehˇ caˬ suhˉ caˇ ve leh 35 hk'awꞈ biˇ ve leh awˬ hk'e leh 25 hk'awꞈ biˇ ve te tuˬ ve chi shiˉ hk'awꞈ nyi gaˬ-e tuˬ ve a yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh shawˉ teˇ shiˉ dawˇ leh shiˉ nyi-a taˇ law-a mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ shu ngaˬ hui teˇ cawˬ pa htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ moˍ yaˇ heˆ maˇ heˆ ve teꞈ chiˉ maˇ yaˇ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ ha k'a la tuˬ ve haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ sheh ngaˬ teˇ cawˬ pa htaˇ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui po te laˇ ve haꞈ dawˇ nawˇ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ Christmas pawehˇ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma cawˬ law k'o hk'e leh, cehˬ hk'awꞈ hk'e leh liꞈ hkawˇ maˇ k'a toˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve le aˉ hk'awꞈ leh ceuˬ leh yaꞈ shawˍ shaꞈ leh, hk'e law k'o teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw G'uiˬsha beuˆ laˇ ve hk'aˇ suh mvuhˇ awˬ paw k'oˍ te ve haꞈ teˇ g'aˇ ciˇ jaˆ kuiˬ a la k'o, kanˉ hpehꞈ la tuˬ ve haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'o, chi ve shawˉ teˇ shiˉ yoˬ mehˍ laˇ, hkawꞈ nyi ma heˆ-oˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi k'o hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ-oˬ, yaˇ ehˉ Christmas te piˇ tuˬ ceˇ. Chi a pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve law k'o hk'e leh yaˇ laꞈ shawˍ pa daꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve 50 baꞈ te tuˬ ve le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw, nawˬ yaˇ k'oˆ la puiˉ law k'o kaꞈ oˇ ve, maˇ k'oˆ la puiˉ law k'o kaꞈ nawˬ yaˇ Sunday school chehˇ law k'o kaꞈ oˇ ve piˇ-a leh k'o, laꞈ shawˍ te leh pa daꞈ piˇ daꞈ tuˬ ve oˇ ve haꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui hawˉ hk'aˆ pa htaˇ Awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ k'awꞈ g'a ve pa taw le, chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo awˬ pa htaꞈ bon uiˍ hkawˇ teˇ taw yaw gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ chaw g'uˇ suhˍ mui-a ve le, hkawꞈ chi hpaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ vuiˬ heh jaˇ ve chaw, awˬ pa awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve le. Awˬ pa awˬ hk'aw lo cawˬ ve Awˬ pa taˆ a ve, Awˬ pa pfuhˇ a ve awˬ vuiˬ chi awˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw lo awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi ve, chi htaꞈ pa taw kuiˬ nyi naˍ paˆ shoˉ kaꞈ yawˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ tcuh gaˇ shu hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ tuˬ coˇ caˇ laˇ ve awˬ pa awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh ca te laˇ ve le. Awˬ pa teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te laˇ ve, maˇ cawˬ kaꞈ ca chiˇ ca ngaˬ leh yaˇ awˬ pon te laˇ ve le. Chi awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon te laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw chiˇ mvuh kuiˬ chiˇ mvuh cawˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ teˇ yehˬ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ pa uˉ peunˍ a ve yoˬ le. Awˬ pa uˉ peunˍ a ve yoˬ. Awˬ pa hkawˇ g'a na ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa ve hkawˇ maˇ na ve chaw lehˬ maˇ cawˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ pa hkawˇ g'a na ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ pa k'oˆ ve chi maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ kaꞈ, awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ pa teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ pa htaꞈ caˉ leh, hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ pa htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh bon hkawˇ yaw piˇ a le. Awˬ pa hk'a peu-eˬ teˇ geh tu laˇ sheˍ. Teˇ nyi shehˆ awˬ bon uiˍ jaˇ. Mui hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ pa ehˉ teˇ moˍ k'awꞈ tu laˇ sheˍ le. Awˬ pa ehˉ teˇ moˍ, awˬ pa ehˉ kaꞈ awˬ pa lonˉ kaꞈ teˇ geh tu g'uˇ laˇ sheˍ teˇ hkui hk'a peu-eˬ. Chi ve tu peuˬ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ awˬ pa awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa htaꞈ, awˬ pa lonˉ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ awˬ pa teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ le. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ, ca caˍ ca taw kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh yaꞈ nyi a shaꞈ chi ma ma hk'a gaˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ, loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ piˇ laˇ, chehˇ sha cawˬ sha nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ haꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ laˇ ve, yaꞈ k'aw gu teh taˍ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e te leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ g'a uˉ peunˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca caˍ ca taw tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve hk'e, g'a taˍ ve te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. G'a te kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ lu diˬ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ tuˬ, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ bon g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ dawˇ cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve htaꞈ na g'a leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. lawˬ ve hkawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chi mawˬ lawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui caˉ leh Awˬ pa htaꞈ laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ chawˇ bon mi leh awˬ chawˇ ca mvuhˇ teˇ hpaˍ laꞈ shawnˍ gu taˍ sheˍ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ Awˬ pa mehˉ leˬ Awˬ pa le, mehˉ leˬ Awˬ pa htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ le Awˬ pa. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ pa Luˇ beˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ pa Aˬ meˍ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ pa Ca Uiˍ. Ngaˬ g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ pa Caw Mvuhˇ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ pa Ca Shawˉ. Suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ Aiˬ Hkaˇ laˬ, Awˬ pa Aiˬ Hkaˇ laˬ. Awˬ pa Aiˬ Hkaˇ laˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ pa Ca Bon, Ca Bon Awˬ pa le. Saˍ laꞈ lonˉ Daˍviˆ le, Awˬ pa Daˍviˆ. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui Awˬ pa teˇ hpaˍ a shu yawˇ mui kuiˬ awˬ lawn k'awꞈ k'oꞈ e leh mui hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ jiˇ loꞈ yaˇ yoˬ le. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ geh tuˬ huˉ taˍ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 146 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Bon kuˬ hkawˇ, yawˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ bon lawˬ hkawˇ teˇ geh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ loˍ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ hk'a piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peuˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ teˇ geh g'aw tuˬ le. Kaˇ mvuhˇ liꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve awˇ ha 30, awˇ ha 30. Ngaˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ le. Teˇ te leh hiˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn te daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ tehꞈ cawˇ daꞈ uiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh g'a g'aw la ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ tuˬ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˇ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ heuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve a caˉ ca uiˍ le ngaˬ ve pa htaꞈ lonˉ le. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a yehˇ leh, nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve g'a te pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ leh nawˬ htaꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ la leh nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ paˇ neˇ la leh nawˬ awˬ pon kanˉ te puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. A pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ laˬ tuˬ ve shiˉ hkawꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui nawˬ piˇ laˇ taˍ ve ciˇ caˬ chi htaꞈ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui 35 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a te tuˬ yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ciˇ caˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ teˇ geh taˍ veu laˇ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ daꞈ ve bon yehˬ lonˉ g'a leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ti g'a ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh yoˬ. A pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve shiˉ hkawꞈ nyi awˬ pon gu haiˉ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh dawˇ law kuiˬ teˇ hk'a tiˉ k'ai leh, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ pon uiˍ ve kanˉ teˇ geh te k'ai g'a tuˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law gaˇ law ve hk'e le, laiˉ g'aˇ law k'o, pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ g'aꞈ maˇ mi ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, A pa-oˬ, chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ lehˬ biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui gu hehˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ kehˉ kaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, kanˉ chi htaꞈ teˇ geh hu te g'a tuˬ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh ga laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa pa taw, naˬ ve gawˬ ve awˬ pon kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. laiˉ g'aˇ law k'o laꞈ maˇ g'a awˬ lawn k'o, yawˇ to hk'aw hpehꞈ haˍ ve naˬ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ hui htaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve k'o, ga piˇ sheˍ. Naˆ tsuhˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a tehˆ nyi maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ hawˬ leh, yawˇ ve a naˍ htaꞈ cawˇ leh gu na-e g'a tuˬ paˍ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw naˬ awˬ pon kaꞈ nyi ma maˇ loꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui lawˬ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hpu taˇ shawˍ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ Caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. K'a chehˇ htaˇ, Caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ yaˇ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve naˍ vaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ leh haꞈ shaˉ gaˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh teh ve yoˬ. Teˇ suhˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh, ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ shaw hpoˆ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ sheˍ. Hpu taˍ ehˉ chi ve yehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ keu daꞈ ve awˬ bon caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, hpu taˍ ehˉ chi ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ mehˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 48, 48 ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. bon saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 7 te leh 12 hk'a gaˬ yoˬ le. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui htaꞈ taꞈ iˉ kuˬ yuˬ leh, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi-oˆ. Yawˇ htaꞈ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Hkawˇ hawˉ hkanˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ peuˬ leh, yawˇ hui tawˆ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ hui g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh, yaˇ paˍ ehˉ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ htaˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shiˍ, rawˇbaˬ leh muˇraˬ laꞈ shaw chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ Teˇ hkui k'o kaˆ, teˇ hkui k'o lehˬ te leh awˬ hkawˇ kaꞈ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ k'ai law le. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Christmas ve ha pa awˬ lawn teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ga la leh, bon g'a lawˬ ve, yawˇ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, k'a muiˬ hkawˇ g'a k'a ve, ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ le le k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, na sha jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, k'awꞈ k'awꞈ la leh a ciˉ k'awꞈ fawˆ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Awˬ hk'aˆ paˍ hk'aˬ nyi hk'awꞈ e na maˇ shiˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ pa haꞈ dawˇ nawˇ ve k'awꞈ te g'a laˇ ve, yaˇ miˇ ma hk'e le maˇ gaˬ sheˍ law le. Yaˇ yehˇ ehˉ sheˍ leh, k'o, aˉ nyi kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ hpehˇ piˇ ve hk'e le. Yaˇ paˍ yehˇ hpehꞈ sheˍ leh le awˬ pa, hk'a dehꞈ awˬ pa lonˉ maˇ hpehꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ leh le, te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha loꞈ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi chi ve teˇ hk'awꞈ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi maw maw awˬ hk'aw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cawˇ caˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ kaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ha pa chi ve teˇ maˬ haꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. Pawehˇ te ve, Christmas ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ liˇ awˬ heˆ teˇ hpaˍ haꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, hk'e law k'o teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ paˇ awˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ nuˇ paˇ awˬ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti teˇ maˬ ca cawˬ la ve kaꞈ le, chi teˇ hkui k'o hk'e leh pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ kaꞈ le, Christmas ve ha pa haꞈ te leh, Christmas haꞈ te leh yawˇ kaꞈ yawˇ taˇ kaˬ te ve hpu ca ve le pawehˇ te chehˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, ha pa chi ve teˇ ha pa gaˬ la awˬ yanˇ chi hk'e ve htaˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ haꞈ shiˍ maˇ shiˍ na g'a maˇ na g'a kaꞈ maˇ shiˍ te ve haꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, chi hk'e k'o hk'e leh awˬ shu awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ na g'a maˇ na g'a leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ leh awˬ bon tawˆ la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui Christmas haꞈ yuˬ ve Christmas awˬ hk'aw loꞈ la ve chi ve ngaˬ hui te cawˇ te tuˬ loˍ ve k'o, teˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ shu te ve hk'e le a hk'e le ceh te yaˇ gaˬ leh te ve maˇ hpehꞈ, te cawˇ leh te ve maˇ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ paw la ve htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw, Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˇ ve maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ laˬ leh, nawˬ hui meh aˬ htoꞈ ma te Christmas pawehˇ te ve le k'oˆ ma. Chi hk'e htaˇ k'o a hpehꞈ ve le k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Maˇ shehˍ, shu kaꞈ chi hk'e te te mawˬ ve k'oˆ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ shu maˇ shiˍ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve na laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˇ chi hk'e te hk'awꞈ piˇ ve law k'o hk'e leh, a loˍ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ, maˇ k'oˆ gaˇ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, shu htaꞈ tawˇ chi hk'e ceh te hk'awꞈ piˇ law k'o, maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, ha pa chi ve gaˬ la k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ naˇ leh pawehˇ chi hk'e te ve ni te k'oˆ leh, chi hk'e ceh hk'awꞈ piˇ law k'o kaꞈ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui meh ha pa chi ve teˇ maˬ gaˬ la k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh chi hk'e Christmas te leh Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ ceh dawˇ nawˇ ve chi hk'e ceh te ve laˇ. Te peuˬ a k'o peuˬ ve le. Chi hk'e ceh te tuˬ le laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, yawˇ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve ha pa chi teˇ maˬ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ ve pawehˇ Christmas pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ kaꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Christmas pawehˇ te laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ha pa chi ve awˬ hk'aw loꞈ la laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve pawehˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui loꞈ la laˇ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ te cawˇ ve shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'oˆ ve chi G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ ve chi G'uiˬsha haꞈ k'o awˬ hk'e leh haꞈ ve ceh peu eˬ ve hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui maˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ k'awꞈ te. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh na g'a ve awˬ hk'aw tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e te yaw baˬ chehˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e k'oˆ peuˬ leh peu eˬ ve, maˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh maˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi. Peuˬ a k'o na g'a law k'o, G'uiˬsha haꞈ ve ceh k'oˆ k'o peu eˬ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve le. Ca k'oˆ guiˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yoˬ law k'o, awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw tawˇ hkawˇ tawˇ yaw chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh a hk'e le te yaw pui chehˇ ve na g'a ve htaꞈ pa taw leh yaw chehˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ le laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve hk'e le. Awˬ caˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi chi hk'e te k'oˆ k'o na g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh awˬ caˇ ve maˇ heˆ ngaˬ hui caˇ ve k'o, awˬ hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ la heˆ le. Awˬ hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ la heˆ. Awˬ caˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai heˆ le. Laˇ huˍ hkawˇ chi yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi na g'a pa taw leh awˬ caˇ ve k'oˆ law k'o, awˬ k'ai leh awˬ caˇ caˇ meh. Awˬ tehˬ tehˬ k'o kawˆ jaˇ cawˇ ve le. Oˇ awˬ laˇ chehˇ ve, laˇ cheꞈ caˇ la ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ yuˬ kehˬ, awˬ yanˇ gaˬ awˬ laˇ chehˇ ve laˇ cheꞈ caˇ la k'oˆ leh, oˇ k'ai ve te awˬ laˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te baˬ le. Laˇ chehˇ ve laˇ cheꞈ la ve k'oˆ k'o, awˬ caˇ ve k'oˆ law awˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ ve law le. Awˬ caˇ ve k'oˆ law k'o ngaˬ hui awˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai sheˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e te yaw leh chi hk'e te na g'a daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e ceh te yaw pui chehˇ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ a law k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'o ngaˬ hui peu eˬ ve, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te k'o maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma te leh haꞈ pehnˇ ve le. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha haꞈ keunˍ lawꞈ lawꞈ ve chaw le laˇ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha hkawˇ na chehˇ ve chaw le laˇ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw te chehˇ ve chaw le laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui meh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te chehˇ ve laˇ. Hk'e kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi meh, ngaˬ hui hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha chaw yawˇ k'oˆ a ve hk'e le ve htaꞈ ceh G'uiˬsha haꞈ ve laˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve le, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi cawˇ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ laˇ k'o, Christmas ha pa gaˬ leh ngaˬ hui loꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi a laˇ k'o, ngaˬ hui gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ jaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, haꞈ maˇ keunˍ ve, haꞈ lu maˇ diˬ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ laˇ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ laˇ ve chi hk'awꞈ k'o te a leh nawˬ ngaˬ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh tehˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a, ngaˬ hui tawˆ e maˇ gaˬ ve awˬ ti venˇbaˆ awˬ hk'aw tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu la ve. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon paw la ve, chaw daꞈ awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon paw la ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw daꞈ ve maˇ heˆ, venˇbaˆ deˇ deˇ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la, chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas k'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ te laˬ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ te laˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ haꞈ ve kaꞈ shu g'a tuˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ haꞈ ve kaꞈ shu mawˬ tuˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ haꞈ ve kaꞈ shu shiˍ tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma beuꞈ daꞈ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a g'a laˇ. Loˍ chehˇ ve chaw awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ maˇ hpehꞈ laˇ. Loˍ chehˇ ve chaw awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh tanˇ piˇ maˇ g'a laˇ. Taˇ dawˇ a laˇ k'o dawˇ nyi tehꞈ tehꞈ yoˬ le. A shu kaꞈ awˬ leuˉ cawˬ mehˆ hpu k'oˆ ve chaw, teˇ maˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu maˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, hpu k'oˆ ve chaw hk'e leh a shu kaꞈ awˬ leuˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ chi laˬ awˬ ha laˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ hpu awˬ leuˉ cawˬ maˇ k'oˆ ve laˇ. Piˇ g'a maˇ g'a heˆ, piˇ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ hpu peh jaˇ law k'oˆ leh, ciˉ pehꞈ mehˍ k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ awˬ chi laˬ awˬ ha laˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ hpu cawˬ, ngaˬ hpu peh jaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e maˇ k'oˆ leh, awˬ cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve law. Christmas gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ ve k'o, oˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi ma ma ngaˬ hui g'a chehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui mehˍ G'uiˬsha haꞈ ve chi htaꞈ shu kaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ ve k'awꞈ te tawˆ la piˇ maˇ g'a laˇ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh chi hk'e te piˇ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw piˇ tawˆ e g'a tuˬ, haꞈ ve awˬ hk'aw te tawˆ la g'a tuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh, maˇ keunˍ leh moˍ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve htaꞈ, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon g'a luˬ g'a sheˆ g'a hkanˍ suh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a awˬ ve awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui meh awˬ chawˇ chaweh teˇ hk'awꞈ ma ma gaˬ oˬ, nyi ma zuhˆ daꞈ ve teˇ hk'awꞈ ma ma gaˬ oˬ, tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a ve ceh kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh ngaˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ ve ngaˬ hui te g'a le laˇ. Maˇ te g'a sheˍ law k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a ve k'oˆ ve chaw maˇ na g'a sheˍ ve. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve chaw maˇ na g'a sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi maˇ te tawˆ e g'a leh, maˇ te tawˆ e k'o maˇ hpehꞈ leh, shu g'a mawˬ cawˇ leh k'oˆ leh, nyiˉ tiꞈ leh te tawˆ e ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Oˇ hk'e le ve chi mawˬ awˬ htaꞈ ceh nyi nyi kaꞈ shiˍ ve k'o, teˇ kaꞈ teˇ bon moˍ teˇ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ le. Yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ ve pa taw leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ k'oˆ ve k'o, shu paˇ gaˬ laˇ k'o le. A lo, shu kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tcuh gaˇ jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve pa taw leh k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve te gaˇ jaˇ ve te ve k'o, hk'e te leh yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ k'o nyi nyi, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ peuˬ nyiˉ tiꞈ leh g'a k'oˆ ve mehˍ, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ piˇ hk'e le nyiˉ tiꞈ leh k'oˆ tawˆ la ve hk'e le k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw k'oˆ tawˆ la ve hk'e le maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw k'oˆ tawˆ la ve hk'e le maˇ hpehꞈ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ na g'a law k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui ma nyiˉ tiꞈ laˇ maˇ g'a k'o, ha lehˬ ve awˬ hk'aw te tawˆ la ve, ha lehˬ ve awˬ hk'aw te g'a laˇ k'o hk'e le, nyi ma kaꞈ sha leh, g'a paˍ g'a hkanˍ paˍ g'a mawˬ paˍ kaꞈ ha lehˬ ve k'o, teˇ pawˆ oˇ ve to yaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ gaˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Maˇ awˬ ve lehˬ le, maˇ mawˬ law k'o kaꞈ maˇ shiˍ le hk'aˬ hk'e te le naˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve le, awˬ tehˬ tehˬ mawˬ ve awˬ pa taw leh, oˇ ve meh puˇ lonˉ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hkeh hpeˆ te ve, nawˬ hui kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, bon pawehˇ htaˇ kaꞈ te a. Hk'e k'o yawˇ hui a lehˬ ve bon hkawˇ te toˇ leh kaꞈ te a. A lo meh puˇ lonˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ hkeh hpeˆ te g'a laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hkeh hpeˆ maˇ te puiˉ puiˉ kaꞈ tu leh g'a ga te ngaw ngaw k'ai k'o, ha lehˬ ve le. Pehˬ awˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ leh, laꞈ sheh chiˇ yaꞈ e la ve shu aꞈ hkiˉ ve, chi tawˆ a kaꞈ maˇ hpehꞈ, pawˆ a kaꞈ maˇ hpehꞈ, shu ma maˇ pawˆ k'o ngaˬ huiˉ ma pawˆ e la ve hkiˉ leh, yaꞈ e la ve hkiˉ leh, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˇ te leh tiꞈ leh hkeh hpeˆ te ve chaw maˇ nyi sha vaˬ oˇ hk'e le. Maˇ te kaꞈ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi a paˍ chi pehˬ ve mehˆ g'a ga ve k'o, co yawˇ ga lo hawˬ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ tuˬ leh, a co ve te yaꞈ e la hehˉ le k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ kaꞈ g'a ga k'awꞈ hkiˉ ve yoˬ geh le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ, mehˆ puiˉ lawˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ hk'e le yaꞈ e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, oˇ gu laˬ ve k'o a leh a k'a te ve chi awˬ hk'e le yaꞈ e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ maˇ kaꞈ le te gaˇ ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a na g'a leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw chaw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a shiˍ ve chaw chaw, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chaw nyiˉ tiˍ ve maˇ heˆ k'o, ha lehˬ ha k'a mawˬ paˍ kaꞈ nyi ma sha leh, g'a kaˇ paˍ g'a haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ nyi ma sha ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve. Chi hk'e ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve haꞈ na g'a leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ ha pa gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh te laˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ e k'ai te laˇ yawˇ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mehˆ. G'uiˬsha meh co mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh k'oˆ chehˇ ve ce laˇ, a lo lo hk'e venˇbaˆ taˇ te taˇ te k'oˆ maˇ naˬ, venˇbaˆ ca te ngaˬ hui Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a piˇ a ve k'o, a lo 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 hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˬ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ chi k'oˆ leh G'uiˬsha chi piˇ a laˇ leh chi hk'e k'oˆ ve ce laˇ. Maˇ k'oˆ gaˬ le. G'uiˬsha chi maˇ k'oˆ gaˬ. Yeˍsuˆ nawˬ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Gehˍsaˍceˍmaˍneˇ hkawˇ hk'aw bon lawˬ ve, Awˬ pa-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o ngaˬ ponˬ laˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ dawˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve, shu fawˉ mehˍ laˇ ve, shu hpaˍ maˇ ve, shu g'uiˇ hpeuꞈ hpeꞈ peuˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, yawˇ dawˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ ve kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hpehꞈ ve k'o, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e le ve chaw awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve ce. Chi hk'e taw taw ve awˬ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha mawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. A lo, yaˇ paˍ yaˇ piˇ haˉ laꞈ mvuh naˆ awˬ hk'aw loꞈ e kaꞈ loꞈ e piˇ hk'a peu-eˬ haˉ k'awꞈ taˆ la loˬ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chi hk'e k'oˆ cawˇ maˇ G'uiˬsha le. Yaˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chaw, chi taw taw ve kaꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ponˬ tuˬ ve te laˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ ve pa taw leh ngaˬ hui meh te g'a g'a le laˇ? Te g'a hpehꞈ le laˇ? Te tawˆ la g'a laˇ? Te tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha miˬ awˬ hponˇ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, Christmas ve ha pa gaˬ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve te tawˆ la tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Christmas gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve le. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o, yaꞈ sheh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw a kuiˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hui g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve k'o, ha lehˬ jaˇ ve le. Ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui oˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ ve ngaˬ hui ca nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ 39 dawˇ ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Shu ve hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve le, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve hk'e le ve ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Tawˇ hkawˇ chi ve le. Chi ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e te leh a, chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi Yeˍsuˆ geh gaˬ la ve, yaˇ paˍ ehˉ geh gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, nuˇ hkawꞈ hk'aw maˇ k'oˆ mehˍ laˇ awˬ lawn k'o, nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ hk'e ca gaˬ la ve pa taw leh le. Jawˇmawˇ Heˍroˆ yaˇ ehˉ dawˆ pehˍ ve chi nyiˇ hk'awꞈ hawˉ hk'a peuˬ dawˆ pehˍ k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ paw a leh awˬ hk'e leh, pehˉ kuiˬ htiˇ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ heˆ ve chi teˇ hkui le yawˇ gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Christmas awˬ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve hpehꞈ cawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve ha lehˬ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'e leh, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ te laˇ leh, awˬ suhˉ jawˇmawˇ paw la ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh yaꞈ nyi mawˬ ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve, k'aw hpeˆ k'aw law te chehˇ ve, cawˇ caˇ chehˇ ve, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw mawˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e gaˇ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve pa taw ha lehˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh ha lehˬ maˇ g'a sheˍ law k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ daꞈ sheˍ leh, Yeˍsuˆ paw la ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ te-oˬ naˍ, maˇ sheˍ le hk'aˬ nyiˇ pawˆ te-oˬ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ g'a chehˇ jaw sheˍ naˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawˆ htaꞈ ngaˬ hui loꞈ la ve law k'o, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Chi pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui tawˆ la peuˬ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ cawˇ ve. Chaw suh kuiˬ awˬ bon maˍ k'o hkuiˉ puiˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ pon yaꞈ k'aw kaꞈ shi teˇ hk'awˇ a ve, co gaˬ k'o maˇ meuꞈ ve, maˇ kaꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ ve k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ suh k'o kawˆ ve k'oˆ ve, po htawˇ maˇ te suh laˇ ve le, taˇ suh laˇ cawˇ k'oˆ kawˆ ve, mehˆ g'uiˬ duˬ ve k'awꞈ hawˍ tehꞈ ve le, nyi ma haˍ leh hawˍ ve teˇ naˬ g'a, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ dawˇ haˍ leh hawˍ ve le. Naˍ maˇ g'a k'oˆ hk'a meuˬ hkawˇ k'a ve k'o, pu htoˇ pehˬ awˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve k'oˆ le a. A shu teˇ g'aˇ cawˬ le k'o, nawˬ ca guiˇ tawˆ leh pehˬ awˬ jaˇ kuiˬ awˬ ti k'ai leh hawˬ toˇ ve mawˬ le nawˬ. K'ai bawˬ ve mawˬ le nawˬ, maˇ cawˬ vaˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ oˬ, suh kuiˬ awˬ pon, moˬ naˆ awˬ hk'aw pon, ngaˬ hui awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve k'o, suh ve a kawˆ ve a shu le, suh gaˆ k'oˆ leh mehˆ mehˍ laˇ. Suh ve a kawˆ a k'oˆ chehˇ sheˍ ve a shu le, suh ve a kawˆ a k'oˆ chehˇ sheˍ ve chaw chi awˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ maˇ na g'a sheˍ ve. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ co ha k'ai kuiˬ aꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh ha lehˬ maˇ g'a chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na maˇ g'a sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ti awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve aꞈ mawˬ laˇ k'o, shu kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ lawˬ lawˬ e k'ai k'o, ha lehˬ ve le. Pa haˉ g'a hpuˇ kaꞈ, tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh ponˬ ve hpehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a peuˬ ve chaw leh k'oˆ ve htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, shu kaꞈ ngaˬ hui hk'e le hpehꞈ gaˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aꞈ k'awꞈ nyi nyi leh, shu aꞈ maˇ peu daꞈ ve law k'o, shu kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ca te la tuˬ k'oˆ ve chi haꞈ ve. Chi pa taw leh, Christmas k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ law leh dawˇ nawˇ leh shiˍ cawˇ haꞈ yuˬ g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la cawˇ ve leh, ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve law k'o, Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo la laˇ ve teˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ law k'o, shu te ve htaꞈ pa taw leh te ve, shu kaꞈ hpehꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ tuˬ ve ceh ca te ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui na g'a ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ piˇ laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo e ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve hk'aw g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw lo e veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ g'a ponˬ ve lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ ceh cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ te taˍ laˇ, yawˇ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ chaw hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ chaw hk'aw lo loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ a shu awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ g'a naˬ g'a tzuhꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ ve awˬ pfuhˇ ma htaꞈ yuˬ baˬ yaꞈ baˬ laˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ mawˬ laˇ tuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ bon awˬ to ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tiꞈ G'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh chi maˍ laˇ hpehꞈ. G'a peuˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ k'oˆ ve hk'e, nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve htaˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 355 htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ htaˇ bon shehˉ hkanˍ yuˬ taˍ leh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ veu daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.